Ngiyanibingelela egameni likaNkulunkulu wethu, umdali wezinto nomhlaba, umenzi wezinto zonke, uNkulunkulu nezulu, ushembe oyingcwele, unyazi lwezulu, wala epheni bamanazareth uZiqwenhlane. Njengamanje sineshlabelelo 132 esithi mina ngikhumbula esivinini. Alright. Nangikhumbule nangikhumbule esivinini ogcina ngifa lelisa nangikhumbule nangikhumbule esivinini ogcina ngifa lelise nangikhumbule nangikhumbule esivinini ogcina ngifa lelise. Isigaba sesibili. Baningi baningi bayongipheleze ephelezela kumthanda Jehova. Baningi baningi phelekezela umthanda
wokumthanda Jehova. Bani baningi bayongiphelezela phelekezela umthanda kokumthanda Jehova. Isigaba sesithathu. Kuhle kangaka kuhle kangaka ekhaya lethu ekhaya lethu lapha elapha Nkosi yakhona esiya khona iholide holide one silver ane silver ali o ali tilutho kuhle kangaka kuhle kangaka ekhaya lethu ekhaya lethu lapha olapha Nkosi yakhona Nkosi yakhona iholide iholide one siliva ane siliva ali
Sigaba 4. Oh, kuhleng kangaka kuhleng kangaka ekhaya lethu ekhaya yethu la elapha la elapha yakhona esiya khona kolithen kolit siliva Alita Tilun. Hey! Oh, kuhlezi kangaka oh kangaka ekhaya ekhaya yale ethu kolide. Ngiyabonga mfana Ndlovu.